calcular la primera derivada de y igual a secante de x a la x por tangente de x a la 1 sobre x más la secante de x elevado a la 1 sobre x por la tangente de x elevado a la x. Tengo la suma de dos productos. Entonces renombro cada uno de los términos de la función. A la primera le vamos a llamar g de x, a la segunda h de x, a la tercera y de x y a la cuarta j de x. Y como tengo la variable en la base y la tengo como exponente, entonces para hallar esta derivada voy a derivar cada uno de estos términos aplicando la técnica de derivación logarítmica, que se aplica cuando tengo una función compuesta con la variable en el exponente. En este caso tengo la variable de x tanto en el exponente como en la base. Ok, entonces, para hallar la derivada de esta suma de estos dos productos, de estas cuatro funciones, miren que tengo cuatro términos que tienen la misma base, pero los exponentes cambian. Entonces se toma el logaritmo natural previamente a ambos lados de cada una de estas funciones. Comencemos con g de x. Entonces, el logaritmo natural de g va a ser igual a ¿qué? Al logaritmo natural de la secante de x elevado a la x. Derivando ambos miembros, ¿verdad? Entonces, recuerde, la derivada del logaritmo es 1 sobre el argumento. Pero aquí como el argumento está en función de x, aplico cadena. Y me va a quedar g' sobre g va a ser igual. Y aquí aplico la propiedad. El logaritmo de un exponencial es el exponente multiplicado por el logaritmo de la base. Y va a quedar x por el logaritmo natural de la secante de x derivada. Y como me quedó un producto, precisamente por eso se aplica, ¿eh? Para que quede un producto de funciones, entonces aplico la regla del producto. La derivada del primer factor, que x, sería 1 por el segundo factor sin derivar. Entonces me va a quedar el logaritmo natural de la secante de x más el primer factor sin derivar, que x, por la derivada del logaritmo natural de la secante de x. Y aquí es donde aplico regla de la cadena, porque esta es una función compuesta. Entonces tengo que derivar el ln y después multiplicar esa derivada por la derivada del argumento, que es la secante. Entonces aquí quedaría x por 1 sobre secante de x por la derivada de la secante de x. Entonces, como esta es una función recíproca, 1 sobre secante, que es, ya tiene que saber que es coseno. Entonces, g' sobre g va a ser igual al ln de la secante de x más x que multiplica al coseno de x por la derivada de 1 sobre coseno de x. Esto se va a hacer la derivada de 1 sobre coseno de x por regla del cociente. Entonces va a quedar ln de la secante de x más x que multiplica al coseno de x por, y aquí aplico regla del cociente, elevado al cuadrado, el denominador, coseno cuadrado de x, derivo el numerador, la derivada de 1 es 0, menos la derivada del denominador por el numerador sin derivar. La derivada del coseno es menos el seno, menos por menos da más, y va a quedar seno por 1, seno. Entonces fíjese bien, aquí ya voy llegando a la derivada del primer factor de esta función, que sería g', sería igual, esta g pasa a multiplicar
a la función g. Recuerde que g es secante de x a la x por la derivada, ¿verdad? Del ln de la secante de x a la x, que ln de la secante de x más x por coseno de x. Aquí ya voy a simplificar, miren. Este coseno entre coseno cuadrado queda seno sobre coseno. Entonces queda x por la tangente de x. Y ahora solo me queda sustituir g por secante de x a la x, ¿va? Y entonces aquí tengo la derivada del primer factor de este primer término de esta función, que es la suma de dos productos. Mire bien. Sería entonces secante de x a la x por el ln de la secante de x más x tangente de x. Y aquí tengo mi primera derivada. Lo mismo voy a hacer ahora con h de x, vean. Entonces, tomando previamente el logaritmo ln de h va a ser igual a ¿qué? Al ln de h de x es tangente de x elevado a 1 sobre x. Y por propiedad, el exponente pasa a ser coeficiente o multiplica al logaritmo de la base. Entonces esto va a quedar 1 sobre x que multiplica al ln de la tangente de x. Y ahora derivo. Entonces, ya sabes, la derivada del ln de h queda h' sobre h va a ser igual. Ok. Derivada de 1 sobre x, el primer factor que me quedó, después que apliqué el logaritmo. Por regla del cociente es menos 1 sobre x cuadrado por el segundo factor sin derivar. Logaritmo natural de la tangente de x. Pero como es producto le sumo 1 sobre x, el primer factor sin derivar, por la derivada del ln de la tangente, que sería 1 sobre tangente por la derivada de la tangente de x. Este es de tabla, Ya sabe cuál es la derivada de la tangente. Este es de tabla. La derivada de la tangente es secante cuadrada. Y 1 sobre tangente es cotangente. Entonces aquí ya voy hallando mi segunda derivada de mi segundo factor de mi h de x, vean. Entonces h', yo necesito las 4. Va a ser igual a h, recuerde que h es tangente de x a la 1 sobre x por, voy a poner primero el positivo, 1 sobre x por cotangente de x por secante cuadrada de x. Y aquí tengo la derivada de mi h de x. Voy a hacer lo mismo con y de x, vean. Todo con derivación logarítmica por la naturaleza que tiene cada factor. Entonces, tomando previamente el logaritmo natural de y va a ser igual al logaritmo natural de ¿qué? Y es secante de x elevado a la 1 sobre x. Y por propiedad de los logaritmos, esto es el exponente 1 sobre x por el logaritmo natural de la secante de x. Ahora derivamos, vean. Entonces quedaría
y' sobre i, estoy aplicando derivada logarítmica, va a ser igual a la derivada de 1 sobre x, la acabamos de aplicar en el anterior, menos 1 sobre x cuadrado por ln de la secante, que es el segundo factor sin derivar, más regla del producto, el primer factor sin derivar, 1 sobre x, por la derivada del ln, 1 sobre secante de x, por la derivada de la secante. Que ya la calculamos aquí, recuerda. La derivada de la secante de x aquí es igual tangente por secante. Recuerda que aquí la calculamos anteriormente. Cuando calculamos G'. Porque ahí aparece, miren. Aquí está, miren. 1 sobre secante es coseno y la derivada de la secante es seno sobre coseno cuadrado, que es seno sobre coseno es tangente por 1 sobre coseno secante por tangente de x por secante de x. Aquí simplifico una secante arriba con una secante abajo y queda solo que y' va a ser igual a i. Recuerda el despeje, esta i pasa al otro lado a multiplicar a la derivada que acabo de calcular por regla del producto. Y es secante de x elevado a la 1 sobre x. Por, voy a poner esto que me quedó positivo, lo primero, porque este es negativo, miren. Aquí queda entonces tangente por 1, tangente de x sobre x, menos el logaritmo natural de la secante de x sobre x cuadrado. Y me falta ahora calcular por derivación logarítmica el último factor, que es tangente de x a la x, que es j de x. Son 4 y o 3. Me falta la última. Por derivación logarítmica, entonces, tomando previamente el logaritmo natural de j de x, va a ser igual a ¿qué? Al ln de ¿qué? J de x es tangente de x elevado a la x, fíjese bien. Por propiedad, esto queda x, que es el exponente por el logaritmo de la base, que es la tangente de x. Y ahora derivo. Entonces, ya sabes, la derivada del ln de j queda j' sobre j, va a ser igual. Y aquí aplico la regla de producto. La derivada de x es 1 por el segundo factor sin derivar, ln de la tangente de x, más x, primer factor sin derivar, por la derivada del ln de la tangente de x, que sería 1 sobre tangente de x, por otra vez la derivada de la tangente. Aquí la acabamos de ocupar en la anterior, cuando calculamos el h', miren. Aquí está, miren, la derivada de la tangente, ¿cuál es? Secante cuadrada. Por secante cuadrada de x. Entonces, aquí tengo la derivada de mi última función, mi último factor, esta función compuesta. J' va a ser igual a j de x, pero j de x es tangente de x a la x por esta derivada que acabo de calcular, que me queda el logaritmo natural de la tangente de x, más que 1 sobre tangente cotangente por secante cuadrada.
más cotangente de X por secante cuadrada de X, pero todo está multiplicado por X. Aquí lo voy a poner de primero, factor. Más X que multiplica a la cotangente de X por la secante cuadrada de X. Listo. Teniendo mis 4 derivadas, fíjese bien, aplico regla del producto 2 veces porque esta función es la suma de 2 productos. El problema es que todas las 4 factores sumados, ¿verdad? Los 4 factores que se suman, aquí tengo 2, aquí tengo 2, son trascendentes y son exponenciales. Entonces se tiene que aplicar por eso derivación. Y ahora armo, entonces ya llegué. Entonces, fíjese bien, F', Y', va a ser igual a ¿qué? Fíjese bien. G' por H más G por H' más I' por J más I por J'. ¿Se dio cuenta? Ahí están, las 4 derivadas, ya las calculé, solo voy a sustituir. ¿Lo vio? Regla del producto 2 veces porque tengo la suma de 2 productos. Y ahora solo voy a sustituir. G', ¿cuánto me dio? G' es... Aquí abajo lo voy a hacer para que me alcance. Que es una función larga. Entonces Y' va a ser igual a G', que es secante de X a la X por el logaritmo natural de la secante de X más X tangente de X más G por H'. Secante de X a la X por H' es la tangente de X elevado a la 1 sobre X por cotangente de X por secante cuadrada de X sobre X más I' por J Y' es secante de X elevado a la 1 sobre X por tangente de X sobre X menos el logaritmo natural de la secante de X sobre X cuadrado. Por J. Que es la tangente de X a la X. Y finalmente todo esto más I por J'. Secante de X a la 1 sobre X por J', que es la tangente de X a la X por el logaritmo natural de la tangente de X más X por cotangente de X por secante cuadrada de X. Y ahí la tienen, miren. La derivada de la suma de los productos de dos funciones exponenciales trascendentes trigonométricas.